Umayak agimot-imot ko ma. Nalipata mo daji stand iti cellphone ko. Tamang istorya tay ko mamanay. Oren no kasta. Inusar ko dato yan holder, CP holder dato bike ko. Sulaangan at usar ko nga ag video-video. Nga pang stand na. Kumusta tay aminan nga mga ka-Ilocanos, iti amyanan, daya, bagatan, laod, ti Pilipinas, kan iti lubong. At parma tay di last week, kung saan ako nga nag-record nga dagos. Ta naisurat-surat ko nga minan dita chat, dita YouTube, kada kita eleksyon. Nagita binuy-buya nga rally. Iso nga sa anak ko nga nangis istorya nga 1 week Minum tayo mampa iti pampapigsa tayo nga road. Adda tayo dito igid ti ocean matlaan. Yung dito na yung tiigid ti kakaykaywan. Datuyak yung tiigid ti kaykayaw. Ay apo. Idi last week. Dahito nga parmata. It's not tagtaga enough. No dikot parmata mo. Mga alauna siguro tayo tirabi nalpasa nga nagbuya ti YouTube kata di nagpampanunot nagkararag and then napanunot ko nga naibagalaeng ni BBM ko managpakumbaba kunak dahil lang mo tinaibaga nga ni BBM kat managpakumbaba ko na pagamuam nagpakita dadya nakatugaw nga nakapurpuraw ti bado na nga laylayan lang ti makita dati BBM nakatugaw mo ijay baba nga punpunasan na jay saka na dahi nga nakatugaw adi lata ti bigla nga nagpakita nga nagparang punpunasan na basta daji saka na dajay nakatugaw. Nakapurpuraw iti bado na. No sino dajay nga nakatugaw, nga nakapurpuraw ti bado na nga tiddaw. No dajay di anak, wenno jay ama. Siyempre adati God the Father, adamot iti anak na, iti kanawan na. Ngam ita Biblia, adda nga dadyo washing of feet kuna na ijay. Dati anak iti imay inaramid na kadagiti disciples na, kadagiti tattao na. Ket kuna na aramidin yung tumat kuna na. Diki nakasjay. Nga kasla ipakpakita na ngay nga kuangay iti kinapamakakumbaba, mapakumbaba. Humility, English na. Kinamapakumbaba. Dahil iti pakpakita na. Yaman amo, taapay ta adati kasjay ngay nga kuangay nga mapaspasamak nga apay nga ta ajay agbiglalat tangay nga kuangay nga agparang da kamo ano adumot kada kayo nga makabuya dayto ino damot nga iti nakapadpadas ti kastang experience nagpampanunot alaeng mat nga kuang ni BBM ka napakumbaba ko na lang di panunot lang pagamom ka nagparang ajay kumpunasan na tisaka na dajay nakatugaw nga atidug tibado na nga nakapurpuraw tibado na saan nga makita aji rupa na dajay nga nakatugaw
kita kasta nga mapaspasama. Humility. Nakakabil pa dyan, nakasurat nga, I did not come to be served, kuna na, but to serve. Ayan. To serve. Dahil lang ti may istorya nga, parmata idi last week. Monday dito yan, niti date tatagto yan, 28, March 28. Di last week pa idajay nga parmata. Lagi jay laang ti maistoryak kada kayo kakailyan. Lagi ti mamate. Agkarkararag tayo latta kang kanayon. Siguro dahil takasta vision nga makakita. Adumot kide ti ti mabuybuya ti ta YouTube. Dagita ag visionary, ag propita, ag naganagita. Ag padto. Aduma dagita magbubuyak ka. Dagita duma ka kunada pay ka isurat mo kunada pay ano nya nga date kastoy. Di siya nga ito may sursurat ta. Tantandaan na latan na. Amok nga idi last week dajay. Alauna ititing nga tirabi Anda tinaka-wheelchair dyan yung paspas siya. Agasan yung mat-apo, dagiti saka na. Man nakabalin na Diyos. Yeshua HaMashiach, tanak mo. Christ your Son. Agasan na kami, apo. Kastamo dahil yung lalaki ni nga naka-wheelchair. Agasan niyo. Christ your Son. Siyan na tayo di apo. So nga ti masapol, humility nga talaga. Pakumbaba. Dahil di pagbagana. Dahil di nga parmata. Nung maminsan, siyak tupay nga tao nga addaan ti kastan nga regalo. Ibaga nga regalo kano dati ri na maminsan no dati umay nga madi nga mari na ti bagay ay nanu ko maawa na mo ti pagka-humility. Kumpor mila ta may karkararag kun apo pakawanen nak nyay nga raw. Kasla idi kano dayto nga aldaw idi si Biyernes tirabi ay na tinudok damanen dati barang ko datoy. Adda nang tudok nga nagpudot. Siyempre, sino pa takin aramid ko iti sakit aramid ni Satanas. Nagpudot. Amo nga tanay aramid naman ajay amoy di power da nga scalar power. Laser beam. Tapati datoy muscle na. Apay nga ita nasakit. Datoy muscle na. Iso nga kinakaidakon pati yelo. Ice pack. Apay, ulpo pasadin latan. Ay, demonyo ka kuna. Po makilablaban na man ti kararagan. Man nakabalin nga Diyos na nga to ka. Greater than the one in this world. Sino manan nga politiko takin arami daw kuna. Tay suda kanu ket timangmangted iti command. Dita, laboratory. No sino ite human target via satellite. Politikos mula timangmangted ti orders dita laboratory da dita no sino iti targeton da human target via satellite kasjay ti power da iti scalar wave nga kunana dyan nabasa gamgamitin damat nga medical purposes wan makaagas kunada experimentation nga rod amin da kita ti kinalaing iti tao kinalaing da dita ngam usaran damot datang radiation no masubraan aga delikadaw makapatay mo ti tao. Isu datoy COVID.
usarenda nga makaagas ngam at the same time pang tiro da laeng kadagiti tattao. Dayta nga power da. Isu nga dayto manen ta may istorya kay lan alam mo manen. Accept nya nga rod tanggap amanen ti panang tiro da ay apo ta nya nga rod agis istorya ak itoy. Mangyuntok kan mabuya ti YouTube. Hamutan tinira da lang rodan iti last Sunday ni nga dapat lang aging last Friday night. Ni Friday, Saturday, Sunday, Monday tatan. Nagsakit datoy ko ni datoy. Tinira dati nagpudot. Aja ti panglaban ni Satanas nga flaming arrows of the devil nga kunanad ta Biblia. Tata natarusa ako. Anusak apo nga man nakabalin kay di pinsanak kung kunalataan. Puuram data na ino sa dino tayan dita. Di puuram data satellite ngos usarenda nga harm kadagiti tattao. Managbasol kami ora isuda mo't nakarkaro da pa nga managbasol tati panagkita dati bagbagida Diyos da. Isuda ti Diyos ti panagkita da ti bagbagida. Gapo nga rod dagita kinalaing iti inventions da. Aja ti karkararag kumot aapo ko na. Tinagam adatan niya nga satellite ti inusarda ko na. Tinagam nga uraman. Diyos ko nga man nakabalin. Kasi ka nga ron iti Diyos ti kinapudno kun hustisya makitkitam ti activities da ko na. Lalo iti 2019 iti nagsubli dito. Pinarpariga da ta ulo. Kaputudo. Apoy. Ay na nagsakit. Gapo nga ron ta mukmat nga aramid da dita. So nga kasjay iti kararag ko. Tinagam ta makitkitam ti activities da ko na. Kiniapo Diyos nga may katkatungtungak. O Diyos nga namarswa ti langit kandaga na nga to ka ko na. Tinagam nga po oran ta makitkitam ti activities da dita outer space ko na. Na, switch off da. Mari nakpay mangeg ko pay adda ti sound nga like tik. Adda kasjay nga sound. I-switch off da nga agsubli nga normal. Ti mariknam nga awan ti saksakitin na. So nga ko alam na days. Awanan ti may limod yaw. Ibagayon kadagiti tattao ti lubungan. Nata power yung kubid-kubid. Satellite power. It doesn't matter kung nanang scientist nga nabuyag. No 2G, 3G, 4G ta cellphone mo. Depende isuda nga mangipangato, increase the frequency na dagitoy nga cellphone ti tattao. Tapagbalinan da siguro nga more than 5G. So nga kakasi dagiti tattao mano tinanatay milyon-milyon. Dati ti maistorya la ta oray siyak tupay na pariga ta. Kapo siguro tahana ko nagtartarabaho. Ay nakasyan na kapo. Salamat. Kapo ta sa nagtartarabaho ti taon. Atin niya ngay nga raw. Kaya dagiti tirain da dagiti hangag trabaho, dagiti agsaksakitan kasjay. Amot Urayin nyo mo't ati kedeng iti Diyos nga ngatong si kayaw. Tadamot na nga ngataw. Amok nga dengdeng gendak, buy-buyaan dak. Mga kasta urayin nyo mo't kano naikan kayo gayam ti talintaw nga nagaramid dagita nga experiments yaw nga makina nga makaagas nga kunayaw kausarin nyo ang makaagas kadagiti tattao tadamor kayo nga mablisan iti apo nga namarswa ti langit kendaga tanaikan kayo nga ro ti talintaw nga nagaramid dayta inikan na kayo di kataas-taas ang Dios madaydayaw ka o apo nga day ti langit. Salamat ti amin. Salamat kadagitoy nga talento nga intudyumot kadagitoy nga tattao nga nalalaing. Nablisam isuda iti kinalaing. Salamat ako madaydayaw kang agnanayon. Maker of the heavens and the earth.
damat ti anak mo, ti kanawan mo, mamati kami nga Kristiyano. Messianic, Yeshua, HaMashiach, Christ, Kristo. Amen. Bye. No sino man ang ti makabuya dayto yan, nga vlog ni Ikit. Parmata, tagtagainap ng parmata, dajay inistoryak. Kumusta tayo aminan? Mga kakailyan, kailukanos, iti amyanan, ti abagatan, laod daya. See you again sa next parmata or next tagtagainap. God bless us all. Bye-bye. Napaanak dito ini anti kakaykaywan. Ang dama ati kakaykaywan na dito ini nga igit matlaeng iti bye-bye.